Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Вахт санал акъвазнавач, йикъари гьафтеяр, гьафтейри варцар эвез ийиз, ада виликди еримишзава. Идахъ галаз санал чи гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатри, вакъиайри вацӀанва. Абурукай агьалияр массовый информациядин такьатри хабардарни ийизва. И рекьяй и республикада хъсанбурукай сад тир райондин сайтди тухузвай кӀвалахни екеди ва важиблуди я. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, райондин хуьруьн майишатдин карханайра, лежбервилин майишатра 2210 гектардин майданрай гад-кӀватӀ хъувунин кӀвалахар кьиле физва. Сифтебурукай яз важиблу и кардив Горис тӀвар алай кархана эгечӀнава. Ина 530 гектардай зулуз цанвай къуьлуьнин мух, 117 гектарда нуьхъ ва 25 гектардай гатфарин къуьл кӀватӀ хъувун лазим я. Гад агудунал Мегьамедзагьир Шабанова идара ийизвай комбайн машгъул я. НикӀерин гьар са гектардай 25 центнердивни агакьна техил жезва. Райондин сайтда хуьрера аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухузвайдакай, школаяр цӀийи кӀелдай йисаз гьазур жезвайдакай, гьакӀни райондин культурадин маканра тухузвай мярекатрикайни гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. Газетдин 42-дай нумра инвестицияр желб авунин, Обеление экономики кар алай проект уьмуьрдиз кечирмишунин, налогар кӀватӀунин, чилин участокрин ва капитальный эцигунрин объектрин иесийрин гьакъиндай делилар тайинарунин рекьерай, районда тухузвай кӀвалахдин месэлайрай, райондин администрацияда тухвай совещанидикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Алатай гьафтеда Зизикрин хуьр арадал атана 495 йис тамам хьун къейд авуна. Идаз талукь яз хуьре шадвилин чӀехи мярекат кьиле фена. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, шадвилерик Сулейман-Стальский райондин кьилин везифаяр тамамарзавай Лацис Абидинович Оружев кьиле аваз райадминистрациядин чӀехи делегацияди, патарилай атанвай гзаф кьадар мугьманри иштиракна. Ватан ансамблди, гьевескар артистри межлис мадни гурлу авуна. Сулейман-Стальский район неинки камал эгьлийралди, арифдарралди, шаирралди, гьакӀни жумарт, рикӀ михьи, гъил ачух инсанралдини машгьур я. Абуру хайи район, хуьр-кӀвал патал баркаллу крар ийизва. Ихьтин мерд рухвайрикайни Куьредин хабарар газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Эминхуьряй тир кьегьал хва Шагьпаз Асаханова шегьердилай хуьруьз къвезвай 1500 метрдин яргъивал авай рехъ аваданламишайдакай, ана 40 столба акӀурна, абурал йифиз экв гудай фонарар эцигайдакай хабар гузва. Газетда кхьизвайвал, ихьтин баркаллу кардиз килигна, Эминхуьруьн поселенидин депутатрин собранидин къарардалди и рекьиз Шагьпазан дах Муслим Асаханован проспект лагьай тӀвар гана. И къарардин тереф вири жемятди хвена. Шегьре рекьиз Муслим Асаханован проспект лагьай тӀвар гуниз талукьарна хуьре шадвилин чӀехи ва гурлу мярекатни кьиле фена, кхьизва газетда. 9 лагьай июлдиз Россиядин почтадин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда вичи 48 йисуз Кьасумхуьруьн почтадин отделениеда операторвиле намуслудаказ кӀвалахзавай Бабаева Хъизханум Шихмегьамедовнадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Хъизханум сад лагьай классдин пешекар я, дурумлу зегьметдай адаз Зегьметдин ветеран медаль, Россиядин Федерациядин почтадин федеральный къуллугъдин ва Дагъустан Республикада авай адан управленидин гьуьрметдин грамотаяр ганва. Хуьруьн майишатдин карханайра, Шарвили 2017, Спортдин хабарар, Эдебиятдин кимел рубрикайрик кваз ганвай материалри, литературадин эсеррини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 27 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипов Россия — зи тарих тарихдин паркунин майдандал фена. Ада къейд авурвал, им республика патал важиблу объект я, гьикӀ лагьайтӀа Дагъустан Россиядин культурадинни тарихдин майданда ава. Чаз и майдандик какахьун лап важиблу я. Музейда Дагъустандин халкьарин культурадин тарих вини дережада аваз къалурда. Дагъустан Республикадин кьили мадни къейд авурвал, Россия — зи тарих Дагъустандин меркездин безек жеда. Дагъустан РИА-дин майдандал Ачух власть проектдин сергьятра аваз Дагъустан Республикадин печатдин ва информациядин министр Рашид Акавов регионрин СМИ-рин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ада журналистриз министерстводин кӀвалахдин нетижайрикай ва министерстводин вилик акъвазнавай везифайрикай суьгьбетна. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин жегьилрин крарай министр Арсен Гьажиева куьмекчияр хкядай конкурс малумарнава. Июлдин вацра жуьреба-жуьре терефрай общественный бинейрал алаз кӀвалахдай 10 жегьил хкядайвал я. Командадиз жегьил юристар, экономистар, хуьруьн майишатдин, ЖКХ-дин, образованидин, илимдин ва маса рекьерай пешекарар кӀватӀиз кӀанзава. Конкурсдай акъатайбуруз жегьилрин цӀийи центрда кӀвал-чка чара ийида, министрдин куьмекчи лагьай махсус шагьадатнама гуда. Газетдин нумрада гьакӀни Дагъустан Республикадин милли политикадин рекьяй министр Татьяна Гамалей массовый информациядин такьатрин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли библиотекадин дараматда Россиядин къизил, къашарин алем выставка 14-лагьай сеферда кьиле фейидакай, республикадин милли музейда тешкилай семинар-шевешанидал дагъларин уьлкведин районра кардик квай Россиядин халкьарин адетдин культурадин центрарин кӀвалах хъсанарунин месэладиз килигайдакайни хабар гузва. Малум тирвал, 29 лагьай июлдиз къадим Ахцегьа 18 лагьай сеферда лезгийрин къагьриманвилин Шарвили эпосдин сувар кьиле фида. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда суварин тарихдикай, эпосдикай макъалаяр гун давамзава. Чун рахазвай нумрадани са шумуд макъала ганва. ИкӀ, журналист Сейфудин Шагьпазова вичин макъалада чи халкьдиз ихьтин сувар бахшай баркаллу хва Имам Музамудинович Яралиеваз ва амай къуьн кутурбуруз чухсагъул лугьузва. Авторди гьакӀни амай районрини сувариз гьазур хьунин ва ана иштирак авунин барадай Сулейман-Стальский райондин тежрибадикай менфят къачун, райондин школайра хьиз Шарвилидиз талукь тарсар тухун, сегьнеяр эцигун лазим тирди къейдзава. Алай йис неинки мярекатралди, лишанлу вакъиайралди, гьакӀни машгьур шаиррин ва писателрин юбилейралдини девлетлу я. Мисал яз, алай йисуз Кьуьчхуьр Саидан 270 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда Халкьдин руьгьдин къелейрикай сад кьил алаз ганвай макъалада кхьизвайвал, мукьвара Махачкъалада Кьуьчхуьр Саидан 270 йисан юбилей къейд авунин месэлаяр гваз яратмишдай интеллигенциядин векилар кӀватӀ хьана. Абуру юбилей кьиле тухуниз талукь фикирарни раижна. Кьуьчхуьр Саидакай, адан хуьруькай фильм туькӀуьрун, урус чӀалаз таржума авунвай шииррин ктаб акъудун, шаирдин памятник гьазурун, Дербентда ва Махачкъалада юбилейдин мярекатар кьиле тухун. Газетда Кьуьчхуьр Саидакай Лезги Агьмеда ва Алирза Саидова кхьенвай шиирар, Саидан вилер балладани ганва. Газетда хабар гузвайвал, мукьвара Бакуда Алам журналдин куьмекдалди Марвар тӀвар алаз альманах ктаб чапдай акъатнава. Ана неинки Азербайжанда ва Дагъустанда яшамиш жезвай, гьакӀни дуьньядин хейлин уьлквейра яшамиш жезвай авторриз чка ганва. Ана 62 автордин эсерар гьатнава. Абурун арада чи райондай тир Фейзудин Нагъиеван, Пакизат Фатуллаевадин, Сажидин Саидгьасанован, Зарина Мустафаевадин эсерризни чка ганва. Ватан ва гъурбат, кӀанивални дакӀанвал, вафалувални хаинвал, мукьвавални яргъавал, сад-садаз къарши месэлайри саки вири авторрин эсерриз кьетӀен рангар, гьиссер багъишнава. Лезги газетдин ругуд ва ирид лагьай чинар хуьруьн майишатдин месэлайрикай, карханайра тухузвай кӀвалахрикай, чилел зегьмет чӀугвазвай, халкьдин суфра берекатлу ийизвай инсанрикай кхьенвай макъалайрин бендаллаз гьазурнава. ИкӀ, общественный мал-къарадиз алаф гьазурунин ва картуфар кӀватӀ хъувунин рекьяй Сулейман-Стальский район вилик жергейра авайди чаз газетда ганвай макъалада якъин жезва. Юкьван Азиядин емишар Эминхуьре кьил алаз ганвай макъаладини ругуд лагьай чина тайин чка кьунва. Адай аквазвайвал, Эминхуьряй тир Миламудин Мегьамедова уьзуьмчивилел, гьакӀни Юкьван Азиядин республикайра гьасилзавай емишар битмишунал машгъул я. Кьилди къачуртӀа, Миламудина вичин арендадин участокда Узбекистандай гъана пикан сортунин кӀерецар, инжилар, чумалар, лап куьруь сортарин ичер, пӀинияр гьасилзава. Къейд авун лазим я хьи, Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалаяр Лезги газетда мадни ава. И газетда кхьизвайвал, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов мукьвара школаяр лап хъсан къиметра аваз акьалтӀарай 57 жегьилдив шад гьалара къизилдин медалар вахкана. Мукьвара ишлемишиз вахкуда. Гьа ихьтин кьил алаз газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, лезги халкьдин кьегьал ва мерд хва, общественно-политический деятель Имам Музамудинович Яралиева КӀварчагърин хуьре эцигзавай спортдин комплексдал кӀвалахар саки акьалтӀарнава. Мукьвара и объект ишлемишиз вахкуда. Эцигунрин проектдинни сметадин къимет 45 миллион манатдилай виниз я. Санлай къачурла, спорткомплексди 400 квадратный метрдилай виниз майдан кьунва. И комплексдиз тешпигьди чи патара авач, къейдзава макъалада. Чун винидихъ рахай Зизика хуьруьн югъ тухунин, писатель Нажмудин Шихнебиеван 70 йисан юбилейдин мярекатрикай, векьелрин хуьрекардик квай теплицайрин кӀвалахдикай кхьенвай материалризни багъри газетда тайин чка ганва. «Лезги газетдин» и нумрада мухбир Низамидин Къайнбегова Санкт-Петербургдин Нахимован тӀварунихъ галай военно-морской училище акьалтӀарнавай жегьил лейтенант Рустам Рустамовакай, Шагьова, биологиядин илимрин доктор, гзаф кьадар илимрин кӀвалахрин, монографийрин ва учебникрин автор Агълар Аливердиевакай, журналист Нариман Мамедова Россиядин Федерациядин образованидин гьуьрметлу работник Лукьман Идрисовакай, духтур-нарколог Марьям Абдуллаевади «Россиядин гележег» тӀвар алаз ачухнавай мергьеметлувилин фондунин кӀвалахдикай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни газетдин 11 лагьай чина «Газет кӀелзавайбурун дафтаррай» рубрикадик кваз ганвай Загьир Гьамидован, Куругъли Ферзалиеван, Рамазан Велибегован, Азеддин Эсетован литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур, кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.